mwngbai builawa Kaitor no. Dinini video sung haina hai. Apha by Kristo no taiwe kok salai wano. Apha by Kristo sabo tamo sung silai wano. Takhuk bukhuk sung belai khani ring yasia sugya elembang ni kok thairok no romai manya belai na tugjago kabangma jorawano sikon kok thairok sungno confusion khlai weido aboni bagwi o elembak katharni Kaitor ni kok thai baino sung siwani side of lai nai ang saimano norok bo ang haikeno Kristo by Apha no taiwe belai confusion ro unna hake phaidi takhuk bukhuk sung elembak kathar nai lenai johon saimani kothma kahamni soddoni soini simi 10 jora nai lenai aro sini subrai Jisu Kristo ni sagri thoma Jisu no hai hunai sangkha subrai nungbo thanai sung sawai mania baike aroni lamano sung sawai manai hunai thoma bono sangkha Jisu bono hai hunai sakha angno lama angno kubwi angno langma ani bising tei phaya ke krok shapano aphani aro phaiwi mania norok ano sini khaba aphano bo sini wano dabuni simi norok bono sibo sini kha nobo nokha takhuk bukhuk sini bokhrogo confusion angjaknai hinke o jaga wano ulesaka Kristo angno lama angno kubwi angno langma ani bising tei phaya ke krok shapano aphani aro phaibi manya তার মানে Apha no alada Kristo no alada Apha ne oro phai manya hanai bosawo তার মানে Apha tongwo teibu bosawo noro wano sini khaba Apha no bo sini wano damuni simi noro bono sibo sini kha nobu nokha nke subrai Jisu Kristo tamni bagwi norok ano sini khaba Apha no bo sini wano huni o kok sakha tar mane boba Apha de go sei tongkha butamni bagwi o kok thaino sakha butamni bagwi Apha go sekha confusion ke ozaga bose taibu boni tolani butamoni sungai le phinai boni sagri philip dono hai phuni sakha subai no phano sunno phunokdi askhina unkha aro Jisu hai phuni sakha asu sal kabangma angba norok baima nokla ahai phano de nangano siniliya Philip ano noknai borok bo Apha no nokha hake nang bahaike no phano sungno phunokdi hunai sade ang Apha ni bisingo tongo phia Apha ani bisingo tongo hunai nang poito khlai ade ang norok no samarok abo hani bayang samaya tamukhe hani bisingo tongnai Apha bo bini samongno no khlai wo hunai arajago sakha hani hai takhuk bukhuk suntebe confusion bangkha sini bokhrogo Philip bono no phano phunok di hinai sungkha তোমাকে Jisu bono hai hunai sakha asung sal kabangma angba norok baima nubla hai phano de nang ano siniliya Philip ano noknai borok bo Apha no nukha
hake nung bahike no phanos no phunok de hunoi sa de o kok thai dei bisu no confusion khlai no phano phunok de hin male ase sal kabang ma ang ban norok bai mang no tong bla ai phano de nung sinilia philip hunoi jesu sao nkyo ro jesu bo kung chuk ma de klai bo ni ja sak sak tamni boge bu phago sekha sungro elai no confusion ngo Kristo no follow khai nei ro no hamjaknai ro sini suba jesu Kristo no kaham khena sini wana bo kung sugya bo Apha Kaitor bu boseya tamo khe bo kubwi kono no sai dong wo hanke faidi sung o confusion no clear khayani sestang lai nei sai dong lai nei faidi sung yelam bang ni kok thai ba no proof khai lai nei jisu tamoni bagwi noro gano sini khaba Apha no bo sini wan tabog ni simi norok bono sobo sinika no bonokha o kok thai no sakha hinge phaidi sing elam bagnai leinai kolosai 1 15 ni simi 16 jor haro shawo Kristo ongkha nozaya Kaitor ni mwthang bose oila asai granai salsla asok hamjaknai khlai bose Kaitor khani takhuk bukhuk kuthuk ki wansok jagna hinke orose Kristo ongkha nokjakya Kaitor ni mwthang sung Kaitor no waisa phano nogya kho homo kubwi nung pura shmai kasam bible philoi naidi kaisa jagao phano Kaitor ni kaya Kaitor ni mwthang sung nogya kho o dunia Osung sanos tamnai Kaitor bubu hai bo sabo no kosho bo bobotoi manai khroksafano bono nugya kho khroksafano siniya kho sung Kristo asaya khusakang smai ka sambija progno porikhang khenobo waini ni shapi masar ni punro chubayang Kaitor hozlai ni bising tei moshabai sinai hathayo kok samaro ashalabo mosha mangsha mwthang rok nugliya boni kaya boni picture rok mangsha nugliya tamo khe subrai jesu Kristo ni jonghor Paul bo clear khesuno sakha subrai jesu Kristo simise sangwaise phano nugya kho nokjakya Kaitor no kosol bo simise nokjakya Kaitor ni mwthang boni picture boni photo aboni bagwi no Cristo Jisu bo sak sak no sole kok sakha bo simi se saimono bo sabono kosol bubu hai aboni bagwi norok ano sini khaba Apha no bo sini wana aboni simi norok bono sobo sinika no bonokha khani chini suba Jisu Kristo boni bising ni kubwi kono sungno sakha hangke boni tolani botango khe philip bono hai hanai henkha subai no phano sungno phunokdi ashukhena ongkha Jisu bono tamo uttor kha ashu sal kabangma angba norok baimang nabla ai phano de nangano sinilia philip hanai Jisu bono sakha hangke o jagao sung sapsani bage makhagao sini subra Jisu Kristo no Kaitor hanai tamo khe abo haya Kristo bo khuk na sai dong gosei dong johon soddoni doswo ang Apha ni bising dong phia Apha ani bising dong tar mane bolo equal Apha bai Kristo krunglaibai samong no khlaiwo teibo sawo ang norok no samarok
Aba ani bayang samaya tamo ke ani bisingo tongnai Aphabo bini samo no khlai nai hangke Jisu bubo kokno tui samani kokno sai dongkha ang marok no samarok aba ani bayang samaya nai obongkha boni sagri Philip tei Thomas sok no samani kokno se bosai dongo hangke takhuk bukhuk जों clear ke sai mankha Cristo Jisu ni bukhuk tui sini Apha Kaitor bo sagbai thamno Philip bai kok samani asal sal kabangma angba norok bai mangnobla ahai phanonde nangano sinilia Philip hanai Kaitor bo Philip bai kok sakha hangke tini video asune sitho hambai Kaitor no te Cristo no hamjaknai takhuk bukhuk no bu hambai video no share khlai di subscribe khlai di Kaitor ni hawa nani bagwi hambai Kaitor joto nai tongnai takhuk bukhuk no hamari ruthang khaksang ruthang amen